Roedd gen i obsesiwn efo tân. Roedd cynnet tanau'n rhoi gwefr i mi. Roedd ni'n gael rhywbeth allan o'r peth. Roedd yn rhoi pleser i mi. Pam? I ba reswm? Pam fysa rhywun eisiau rhoi eiddo rhywun ar dân, heb ddim rheswm amlwg? Pam? Does na'm rheswm drosto. Jyst hwyl dio. Dim yn rhywbeth personol. Jyst hwyl iddyn nhw. Mi weles i dân yn yr awyr. A roedd ofn drwy'r tŷ. Pam ar wyneb y ddaear maen nhw'n gwneud hyn? I wneud eu hunain yn cool neu rhywbeth? Does gen i ddim clem os gawson ni'n targedu. Yr unig beth dwi'n wybod ydy bod y plant wedi teimlo colled. Mi ddylen nhw feddwl am y plant a faint o hwyl oedden ni'n gael yno. Maen nhw wedi difetha pethau i'r plant am ddiwrnodau, wythnosau. Mae rhywbeth sy'n dechrau fel dipyn bach o hwyl yn cael effaith ddinistriol ar fywydau pobl. Nes i rioed feddwl am y bobl ro'n i'n effeithio arnynt, a bobl oedd bia'r pethau na'n ei llosgi. Yr unig beth oedd yn mhoeni ar y pryd oedd beth o'n i'n gael allan ohono fo, dim be o'n i'n i'w wneud i rywun arall. Da ni wedi cyrraedd llawer o dannau bwriadol, lle mae aelodau'r cyhoedd wedi dod yn rhy agos, wedi anadlu mwg, wedi gorfod cael ambulans i ddod atyn nhw, wedi gorfod defnyddio adnoddau ddi-angen, ac o bosib, achosi marwolaeth iddyn nhw. I gyd efo'i gilydd, dwi wedi cael dros 200 o driniaethau i drin fy llosgiadau. Cafodd 96% o'n nghorff i losgi gan tân. Roedd rhaid i mi gael skin graft ar bob rhan o'n nghorff. Bod ar dân ac yn fyw ydy'r peth gwaetha yn y byd. Yn y diwedd, mi ges i'n anfon i'r carchar am y gyfnod hir am gynnet tanau yn fwriadol. Roedd yn ofnadwy. Mae mynd i'r carchar am y tro cynta yn ofnadwy. Mi wnes i grio y tro cynta, y diwrnod cynta ro'n i yno. Meddyliwch cyn cynnet tanau'n fwriadol, achos mae nid yn unig wneud drwg i eiddo pobl, fellwch chi wneud drwg i bywydau pobl, a fe allwch chi hyd yn oed gwneud drwg i'ch bywyd chi'ch hun tas a chi'n mynd ar dân. Felly please, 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 peidiwch â gwneud hyn, achos mae tanau'n difetha bywydau.